Arnarulunnguaq uannut pingaarutilittut eqqaasinnaavara aamma ataqqivara, ataqqeqarata taama annertutigisumik angusaqarsimammat. Arnarulunnguaq taanna naggueqatitsinnut qanoq oqassuunga, ilisarsissutigaara. Arnarulunnguaq taanna arnaq Avanersuarmiu 1921-mi Akilinermut Knud Rasmussenip siuttuuffigisaani angalasoqarmat. Arnartatut 28-nik ukioqarluni peqataasoq pillugu aallakaatitassiamininnguaq. Inuit ilaat uani aallakaatitami oqalutsilaarlugit. Arnarulunnguamik ilisimasaannik nassuiaatillugit. Inuit ilaat oqartarput angalanersuarmi Knud Rasmussen pingaarnerpaasoq. Ilaallu oqartarlutik angalaqataasut tamarmik atuuffimmikkut pingaaruteqaramik allanit pingaannginnerusut. Arnarulunnguaq angalanersuarmi ilaatigut nerisitsisuullunilu mersortuullunilu illuikkioqataasarpoq. Taamaaliortarnermigullu angalanerup iluatsinneranut peqataalluinnaqqissaarluni. Takorlooriartigu Issittormiut qanga ukiukkut angalasarnerat. Ississinnaasartumi angalagamik oqortorsuarnik atisaqassapput. Angutitat amernik pissarsissapput. Arnartallu atisassanik mersussapput. Arnat angutillu pingaaqatigiittut. Oqaluttuarisaanermili angutit oqaluttuarineqarnerusarput. Una unalu piniartorsuaq eqqartulissavavut. Piniartorsuup nulia eqqartorpallaarnagu. Arnarulunnguarli eqqartorneqartaqaaq. Arnaqatai taamani Arnarulunnguup nalaani inuusut eqqartorneqaraluarunik oqaluttuassaq qanorligooq takinerutigissagaluarpa. Angalasut taamani Akilinermukartillutik Nuukkoorput. Nuummiinneranni uia angalaqataasoq Iggiannguaq toquvoq. Taamaakkaluartoq Arnarulunnguup Akilinermi angalaqataanissani unitsinngilaa. Arnarulunnguaq Avanersuarmiittumi Uummannami 1896-imi inuusoq, 1933-milu toqusoq, inunnit ulloq manna tikillugu eqqartorneqartarpoq. Canadami Inuit Studies Conference ukiut 40-nngortorsiorlugit nalliuttorsiornerani qaaqqusaasimavunga oqalugiartussatut. Tassanilu oqalugiaatimi piumasarisimavaat immaqa inuit Issittormiut qanoq ilisimatusarnermi immaqa pilersitseqataasimanersut pingaarutaat oqaatigeqquneqarsimavoq, oqalugiaatigeqquneqarsimavoq. Taamaammat aamma arnatut ilisimatuutut immaqa taamatut aperineqarama, ingerlaannaavillunga Arnarulunnguaq aallaavissatut oqalugiaatini aallartitsissutissatut pingaartissimavara. Aamma ataqqinninnera Arnarulunnguamik takutikkusullugu. Imaannaanngitsorsuarmik angusaqarnikoq arnaq ilisimatusarnerup aqqani. Qujaamasupput soorunami erseqqissarakku aamma kalaallit ilisimatusarnermi ersinnerusariaqartut taaneqartarneri peqataasut. Aamma immaqa pingaartutut isigivaat nammineq nunami immaqa ilisimatusarneq, nammineq nunatsinni ilisimatusartuusugut, ilisimatusarnerullu immaqa taamatut aamma uagut tunniussisinnaanerput pingaarutilittut isigineqarpoq. Arnarulunnguaq arnaq imaannaanngitsuusimavoq. Ilisimatusarnermilu Issittumi pingaarutilimmik Knud Rasmussen angalaqatigisimallugu. Isumaqarpunga Arnarulunnguaq peqataasimanngitsuuppat aamma taamatut angalanersuaq iluatsissimassanngikkaluartoq. Imaakkami immaqa ilisimatusarnermi Issittumi tamatigut kalaallit imaluunniit issittormioqatigut immaqa aamma tassani eqqaaneqarsinnaapput assigisaanik misilittagaqarmata kalaallit ersinngitsorujuusarput uku ilisimatoorsuit tusaamasat atuakkianik eqqartorneqaraangamik. Arnarulunnguaq peqataasimanera immaqa eqqaaneqartarnera killeqartupilussuuvoq. Kisianni Arnarulunnguatut ittut immaqa ilaasimanngitsuuppata, peqataasimanngitsuuppata aamma ilisimatusarneri iluatsittassanngikkaluarput. Kalaallit nunaminnik annertuumik ilisimasaqassusaat ima ilisimatuunut iluaqutaasupilussuusimavoq aammalumi soorunami ilisimatusarnerup inernera aamma nunatsinnut, aamma ima ilisimatusarnerup iluaqutaaneri nunatsinnut iluaqutaapput soorunami, kisianni aamma nunarsuarmioqatigiinnut ilisimatusarneri nunatsinni aamma oqaatigineqartariaqarpoq ima aamma eqqaaneqartariaqarpoq ilisimatusarnerup aqqani Jørgen Brønlundikkut Rasmus Villumsenikkut eqqaaginnarsinnaavagut ilisimatusarnerup aqqani taakkua inuunertik annaasimavaat. Taamaammat ima ugguarnarpoq, kalaallit taama ilisimatusarnermut peqataasimasut annikitsigisumik ersertarmata atuakkiani assigisaannilu, tassami aamma ukua peqataasimanngitsuuppata ilisimatusarneq aamma Issittumi nunatsinni iluatsissimassanngikkaluarmat. Arnarulunnguaq oqaluttuarnerusimasuuguni aamma pissanganarsimassagaluarpoq suut ima oqaluttuarisimasinnaassanerai imaluunniit suut oqaluttuarisimassaneraluarnerpai. Tassa ima ilisimatusartut avataani ilisimatusartut maani nunami najugaqartuusugut. Imaassinnaavoq ilaatigut ima ilisimatusarnerta inerneri paasisagut assigiiffeqartorujuusinnaasut, kisianni aamma nammineq kulturimi ilisimatusartuulluni, aamma allanik ima tappiffeqartarpugut aammalu soorunami allatigut ima tappiissinnaasarluta. Taamaammat ima pingaartutut isigisopilussuuara ima nunatsinni kalaallit ima ilisimatusarnermi tunniussinnaasaat aamma allamik assilissamik tunisissagamik. Uku soorunami eqqarsarpunga uku ilisimatuunut allanut sanilliullugit avataaniit tikittunut ilisimatuunut sanilliutissallugu ima inerneri, isiginneriaatsit tappiffiillu allaanerusinnaammata. Nunarput ima ukiut hundredet sinnerlugit ima qallunaanut ilisimatusarfiusimavoq. Taamaattumik ilisimatusarfiup pilersinneqarnera, professor Robert Petersen eqqaaneratut nunasiaataajunnaarsaasutut nalilersimavaa. Aamma taanna ilumoortortaqarami tassami kalaallit nammineerluta nunarput ilisimatusarfigisinnaalersimagatsigu. Ilisimatusarfiup pilersinneqarnera aammalu ima kalaallinut ilisimatuutut ilinniaqqinnissaq periarfissanngornerata kingunerisaanik ima aamma ima kalaallit nammineerlutik kalaaleqatiminnut qanimut ilisimatusarnerminnik nassuiaasinnaanerat, oqaluttuarsinnaanerat aamma ima periarfissaq annertooq ammaanneqarpoq. Pingaaruteqarluinnaqqinnaarlunilu ima siunissamik kalaallit ilisimatusarnermut ilinniarnissaat taperserneqassasoq, nukittorsarneqassasoq. Aamma isumalluutigiinnarsinnaanngilagut avataaniit ilisimatusartut tikillutik ilisimatusarnerminni misissuisut, taakkua inernerisa naliliineri avataaniit takkuttut suleqatigilluinnaqqinnaarlugit isumaga malillugu ukiuni tulliuttuni siunissami ima taanna kalaallinik ima ilisimatuunik ima ilinniartitsinissaq. Tassami ima ukiuni makkunani ilisimatoorpassuit nunarput tikittarpaat ilisimatusarfigeriartorlugu. Taanna aamma uagut nunatsinni peqataaffigisariaqarparput annertuumik. Aammalu ilisimatusarneq nunatsinni aqulissagutsigut isumaqarpunga taanna aqqutissaq kisimi, imaluunniit aqqutissat ilagivaat pingaarutillit anguniagassat. Arnarulunnguaq pillugu atuakkiortoqarniarlunilu eqqaassutissaanik pilersitsisoqarniaraluarpoq. Pilersaarusiortut ilaat Arnarulunnguaq pillugu Avanersuarmiillu atisaat pillugit qanormita oqaasissaqarpa? Isumaqaratta Arnarulunnguaq imatut puiuinnartariaqanngitsoq. Tassami pingaaruteqarami arnaalluni taama ungasitsigisorsuarmut angalaqataasimagami aammalu iluaqutaasimagami angalasunut, taavalu aamma ilisimatusarnermut pingaaruteqartutut isigigatsigu. Arnat kamiat unnermi sanaaq, tassa unneq issimi panertitaq. Taava qilalukkat ujalui atorlugit mersorneqarsimavoq. Taavalu aamma aajuna singia, puisi amiani singissaaliaminngaanniit neersoq. Taava qitulisarlugu imatut isikkoqalertarpoq. Taava nannu amiinik quleqarluni. Angalanermi atisat pinngitsoorneqarsinnaanngillat uumasut amiani sanaat. Nannu amiit tuttut, teriannissat ukallit, puisit amii, taakkua pingaarutilerujussuupput Issittumi angalanermi. Angutit kamiat tassa unniliamit kialaartumik panertitamit qitulisakkamit sanaaq. Aamma tassa qilalukkap ujalui atorlugit mersorneqarsimavoq aammalu puisip amiani singissaaliami singeqarluni ungeruteqarlunilu alerserisarsimavai vaat ukallip amia angutit alersigisarsimavaat taavalu nannup amianik quleqartarsimalluni naatsuni meqqulinnik. Sumi atortussaanera apeqqutaatillugit suliarisarpaat soorlu meqqui alerseralugit tuttut amii, ukallit amii, teriannissat amii alerserineqartarput, taava taamanikkut iluatigut atorneqartarallarmata timmissat amii, taakkua meqqui ilullinngorlugit, taavalu qaavatigut teriannissat amianik annoraalerluni imaluunniit tuttut amia imaluunniit puisip amia. Tassa meqqoqarnertik pissutigalugu ussissuugamik taamatut oqortuupput. Arnarulunnguup nalaani aamma timmissat amii appat appaliarsuillu taavalu allat timmissat qiviullit amii ilullerineqartarsimapput, iluatigut atisarineqartarsimapput, aajuna appat amia, aajukua appaliarsuut amii marluk katitikkat. Taakkua mersorneqartarsimapput qilalukkap mameruata ujaluinik, tassalu uku qilalukkap mameruata ujalui atorneqartarsimapput appaliarsunnut, timmissanut, timmissat amiinut, ukallit teriannissallu amiinut, tassa amernut, aqitsunut, siiasunut, ukua aminnerugamik atorneqartarsimapput. Taavalu taakku atisat, atiit meqqua ilullinngorlugu iluatigut atisarineqartarsimapput. Tassa Inughuit annoraaqattaaminiha ilai takuteqqaarikka. 1978-imi Danmarks Radiop Knud Rasmussenip Inuit Nunaanni kaajallaanialunnerata angalaneraninngaanniit ukiut 75-inngorlugit nalliuttorsiutissamik aallakaatitassiornerata nalaani angalallaviat tamangajaat timmisartumik angallavigaara taamani kalaalersallunga. Tassanilu suna tamaat atuarsimavara Knud Rasmussenip allagaa. Taavalu tassani soorunami ilai Avanersuarmiut, Arnarulunnguaq, Qaavigaarsuarlu taakkua soorunami taakku nalunngilakka. Maluginiakkama siulliit ilagivaat taamanikkut nunniffigisimasai alakkaamallugu akiinermi Knud Rasmussen eqqartorneqanngitsoq uatsitulli. Kisianni eqqartugaat tassaasut Arnarulunnguaq Qaavigaarsuarlu. Taanna tassa annassutigisarpara akiinermiillunga imaat tassami ukiut marluk sinnerlugit imaat ukiinikuugamik, imaat Naajaat eqqannguani, tassalu imaat Hudsoni kangerliumanersuani tassani Issittorsuarmi tassami tamaani najugaqartuusut Illulimmiut allallu tassa tamaasa naapissimavaat. Taamaattumik tassani naapissimasai saasa ilaat siulleq Naajaani naapippara Lea Arnatsiaq. Taamanikkut 78-inik ukiulik. Aajuna Lea Arnaajaq, Arnaajamik ateqarpoq, 78-inik taamani ukioqarluni. Tassa imaat Naajaani naapitaqarput, tassalu taassuma Arnarulunnguaq naapissimallugu unnersiorpoq. Aammalu ukiivianni ilagisarsimallugu. Taamaattumik angumeralugu Arnarulunnguami nalunanngitsoq tassami ilisarisimannittut assorsuaq tupinnarpoq. Lea Arnaajaq. Lea Arnatsiaq naapikkakku utoqqaq taanna oqaluttuaq siulleq tassaavoq imaat Arnarulunnguakkut taavalu Avanersuarmiut taakku ilagisai, ukioqatigisai imaat tassani Naajaanut ungasinngitsuani tamaasa ila eqqaamalluaraat, taamanikkut tassa ukiut 75 qaangiutereersut, taamaattumik tupinnartorujussuuvoq Arnarulunnguaq tusaamaannagaq, taamaalilluni ima qanoq oqassuunga inuttalerami, anersaanillunilu pinngitsooranilu taallianni Arnarulunnguaq pillugu taallianni taanna tassa aallaaviunngitsuunngilaq. Tassa Lea Arnatsiaq imaat sunaaffa ukiiffianni taamani, taanna ukiiffiat tuluttut ateqaraluarpoq, kisianni inuit taamani atsersimagamikku imaat Akukitsormiut nunniviat. Qeqertaq imaat immikkuullaarissoq, tassa taanna illoqarfigisimagamikku, taava tassa inuit orniguttarsimapput ukiup ingerlanerani aammalu tamakku eqqaamiuusut arnartai imaat soorunalimi imaat aamma suliassinneqartarsimapput mersugassillugit, ila ukiorsiutinik kalaallit kitaamiut ukiorsiutai imaat naammanngilluinnaramik taamatut angallavimmiilluni ila tuttup amiinik oqortorsuarnik aatsaat atisaqaruni, taanna aamma Uno Fleischerip ukiorpassuit qaangiummata Inuit Nunaanni kaajallaanialukkami aamma malugilluinnarpaa qanoq oqortoqarnissaq pingaartigisoq, taamaattumik taamanikkulli ila akuulluarsimapput. Aappassaanik naapitsivunga imaat taava Naajaat, tuluttut Repulse Baymik taaneqartartut niuertoqarfik, ila inuit ikittunnguupput, 200 sinneqqanngilaat. Taava tassanngaanniit timmisartorluta illuatungaanut upernassaleqimmammi, tassa juuni naajartulersoq, aatsaat tamanna aatsaat sikuernialersarami, aputilissuusuni seqineq kiakkaluaqaaq kisianni ukiorsuusarami ilaasu juunimut allaat taamanikkut imaat aatsaat aput aakkiartulersarput. Taava illuatungaanut imaat Pelly Bay ikaaratta tassani Aivilitsuarmiunut taakkua taaneqartarput, tassa imaappoq Arfilissuarmiut, aamma tamanna nunagisaat qeqertartaqarami allaanngivippoq tasamunga avammut isigaluni imaanut imaat arferpassuit pussinnartut. Taamaattumik taanna nunaat eqqaamasorujussuuara tassani Qarmatsiakkut, Helena aamma Jakob Qarmatsiakkut taakkua aniserfiannut pulaarlugit, illoqarfik qimallugu, upernassakkut imaat suna nunataminnguaq saqqummersoq taava tuperfigalugu taanna taamanikkut 78-imi suli taamatut anisertaramik. Taava taakkua aamma naapippakka. Aammalu inuttut oqaloqatigiippugut. Aivilitsuarmut tikikkatta. Aajuna. Pelly Baymi taasarpaat, tassa aajuku angalaqatigiit Jørgen Mathiassen ullorsiuttaa. Tassani Taava aajuna juuliuvoq, tamanna issittorsuugami suli sikuuvoq, kisianni anisersimapput uani tuperlutik. Taava tassani naapileriallaratsigit Helene Qarmatsiaq aamma Jakob Qinngooq Qarmatsiaq, tassa Qarmatsiamik Qinngormillu ateqarsimapput. Taakkua tassa imaat, Kununnguaq qallunaanit najugaqartoq oqaluttuarivaat taavalu ukua Qaavigarsuup Arnarulunnguullu inuit akornanniinnerat oqaluttuarivaat, aajukkua tassani tupermi nuanneqisoq imaat inuttut oqaloqatigalugit tuluttut oqaluttuusaarnani. Taakkua eqqaamasaat erseqqissorujussuupput tassa isumaqaramik. Imaat, taanna Arnarulunnguaq tassaasoq ukua angutit marluk angalasut Kununnguup Qaavigarsuullu nuliarigaat, kisianni aamma soorunami taamani isiginnittaasut taamaannguatsiarami naggueqatigut inuusaatsiminnut naleqqussakkamik paasisaqarusuttara naluarput taamaassimanersoq kisianni tassa imaat eqqaamannittorujussuupput ukua. Immikkut nuannaarutigisarpara sualummik inuttut oqalulluni, tuluttut oqaluffiginagit inuttut oqalulluni, qanoq Arnarulunnguup Qaavigarsuullu immikkorluinnaq eqqaamaneqarnerat. Una uagut maani Kununnguaq tassami kalaallinik aamma ilaatigut siuleqariarmat imaat isiginnittaaserput imaat paungarujussuaq inissimagami ila ilaannikkut immaqa piviusorpalaanngikkaluartoq kisianni Kununnguaq allallaqqittorsuuvoq, oqaluttuanik oqaluttuareqqissinnaanera taanna nalissaanngilaq. Kisianni taakkua piginnaanini aamma atorpai angalanermi imaat inunnik pitsaanerpaanik imaat sutigut tamatigut piumassuseqartillutik pisinnaassusilinnik, tassalu Arnarulunnguaq Qaavigarsuarlu ilagisimanngikkaluaruni annaffissaqanngilaq. Tassami Arnarulunnguaq ilaanngitsoorsinnaanngilaq pissutigalugu mersortussaagami, ila tamakkua angalanermi ataatsimiilluunniit apeqquserneqarsinnaanngilaq arnap pingaassusia. Qangali aamma taanna Issittumi qimussimik sualummik angalasut, taanna aamma nalunngereerpaat. Arnarulunnguaq aajuna imaattoq 82-imi saqqummiisanni imaat Aka Høeghip titartaga. Torrataarujussuuvoq una, kiinaa takugukku taava aamma qimussit tikisartortut ungasianik taavalu aajuna soorlu immaqa ulussamigut imaattoq, qanoq oqassuunga kilut ila aajuku kilut soorlu taamatut taassuma torrallataanera assorujussuaq ikorfartuuttaavoq taalliannut Arnarulunnguamut. Aqqaluk Lyngip Arnarulunnguaq pillugu taalliaa tigusiffigilaarlugu. Tikitarni tamani illit miterlu eqqaamaneqarpusi. Tikiffigisarni tamani Arnarulunnguaq. Silassorinerit qiimanerillu katassanatik piujuarput. Eqqaassusinngilaatsit allaaserinatillu. Anersaalli nakuussusillu ataavarput. Naggueqatitta attataat illeqartinnagu nunarsuaq ilaannakuuvoq. Angalaneq apuuffeqanngitsoq. Tassalu imaat una eqqarsaatigalugu kilut mersugai qimussimik ingerlaarfia tamaat ila soorlu taanna torrallaavillugu Aka Høeghip taava titartagartalerpaa Arnarulunnguamut tunngasoq, tunuatungaani qimussit aamma erseqqalaartut. Uanga taanna immaqa Aka Høeghip suliaani pingaarutilissuarnimi, Aka Høeghip suliaani pinnernerpaatut uanga isigisarpara aamma kiinnanik taamatut Imaat, suliaqartalernera Aka Høegh immaqa aallartippoq. Arnarulunnguaminngaanniit kusatsikkiartuaarluni. Massakkut. Immaqa paniata aamma taanna eqqumiitsuliortuarmik tigusimavaa. Kisianni uanga nuannarisara taanna asseq. Imaat 1982-imi. Imaat taalliakka saqqummeqqaarmata imaat tassani ilaavoq, puigorneq ajorpara. Qanoq ililluni arnaq taamatut angalaqataasoq immaqaluunniit oqaaserpassuinik tusarsimanngikkaluarluta qanoq taama eqqumiitsuliornikkut aamma ila sunniuteqarsinnaanera takuneqarsinnaavoq tassuuna. Inuiattut kikkuunitsinnik aammalu naggueqatitsinnik ataqatigiinnerput eqqarsaatigalugu imaat Arnarulunnguaq qaavigarsuarlu ila taakkua attaviliisimasutut isigisariaqarput. Knud Rasmusseniminngaanniit allakkatigut sorpassuit pissarsiaragut anersaakkut kiisalu inuttut attaveqaatigut Arnarulunnguaq qaavigarsuarlu aqqutigalugu pilersitaq.